Azul, ansuf yis-wen, wansuf yis-kent ɣer srid akini n lǧemɛa, 26 novembre 2021, anda ad d-nawi kan taḥawact taneggarut isallen yeɛnan ladɣa tarbaɛt ilemẓiyen inaddalen n Leqbayel, la JSK, akked diɣenni ad d-nawi ɣef tilɣuɣa deg wass-is wis xemsa i d-yellan iḍelli n wass n lexmis deg inurar yemxalafen n tmurt. Tmanya temliliyin i d-yellan, donc ass-akini, akken teẓram, ur d-yettili ara leqdic, xaṭer lvuṭ azekka ad yili, ɣef wayakini, donc programmé la cinquième journée pour le 25. Donc, d acu ara d-nini kan, tamezwarut, ad d-nawi ɣef terbaɛt n la JSK i yewwḍen ɣer tmurt n Eswatini neɣ Swaziland n zik, i d-izgan gar le Mozambique akked l'Afrique du Sud, s taɛrabt Lmuzambiq. Voilà. Donc, wwḍen ar dihin, alḥemdullah, s lxir d lehna, ad ten-id-yerr Rebbi bxir wa ɛla xir. D yiwet n tmesrifegt beddemma neɣ un vol spécial n Air Algérie i ten-iwwin ar dihina, nutni akked imyuraren, akked le staff, staff technique, staff administratif, ɣef uqerruy-nsen Mass Rachid Azwaw, aselway amɛiwen n la JSK, membre du conseil d'administration, akked diɣenni, bien sûr, Mass Swayeḥ, Ɛmer Swayeḥ, asleɣmay amenzu neɣ principal n terbaɛt n la JSK tura, akked diɣenni Karim Kassad d yimɛawnen nniḍen i yerzan ar dihin, akken rzan diɣen yid-sen yiwet terbaɛt n ineɣmasen akken ad d-walin leqdic n la JSK deg umkan d ayen lɛali. Donc, tewweḍ ar dihina terbaɛt n la JSK, umbeɛd ad terzu ɣer temdint, ad yili tura akka i terza, bien sûr, ɣer temdint mi qqaren Manzini, tamurt d tamecṭuḥt, ɛla kulli ḥal, wwḍen kan, temtem, kemmlen, ad yili kemmlen s le bus, nwala le bus i sen-id-wwin ar dinna. Kemmlen s le bus ar temdint n Manzini, Manzini anda ar uraren timlilit akkin-nsen, donc deg unnar iwumi qqaren Maviso Sport Center, i yettawin 5000 yemdanen. Donc, timlilit ad d-tili ɣef lewhi n ssaɛtin, dihina ɣur-sen ad yili d 3 neɣ amek, nekni daki ɣur-neɣ d ssaɛtin n tmeddit. Donc, mazal ar tura ur neẓra ma d-tɛeddi tilizri, anta tilizri, ma la d-tɛeddi beIN Sport neɣ ad ken-id-nxebber mbeɛd, bien sûr. Timlilit ad d-tili ass n 28, donc tura yewweḍ-d lweqt, donc 28 d ass lḥedd, bien sûr. Donc, neḍmeɛ i terbaɛt n la JSK ad d-tuɣal s ugemmuḍ lɛali, ma ulac akk ya, ad d-tawi, ad d-tuɣal s match nul, neɣ au moins ad d-tawi iswiyen dihina, akken t-id-yenna usleɣmay Mass Ɛmer Swayeḥ, yenna-d i temliliyin akkin uneqqel ar tmura, yenna-d amer d lebɣi tarbaɛt daymen ad d-tawi iswiyen, ay xaṭer d widak i s-yettwaḥsaben mbeɛd i temliliyin d tuɣalin. Voilà d acu i d-yenna, iban-aɣ-id belli ikukra kra, ila la déclaration i d-yewwi, ikukra amek tamsalt, amek ara tɛeddi. Donc, nettmenni quand même la JSK ad texdem agemmuḍ n lɛali. Ad nuɣal ar tilɣuɣa n tmurt n Lezzayer deg wass-is wis xemsa, ḥaca snat temliliyin, yiwet temlilit, snat trebbuyaɛ, yeɛni coïncidence, la Ṣawra nniqal ad testeqbel la JSK, donc dduklent akkenni, kul yiwet truḥ di tmesrifegt-ines, la Ṣawra truḥ ar Ghana, anda ara turar timlilit-ines, la Coupe de la CAF am la JSK. Donc, voilà, ḥaca timlilit akini ur d-yellan ara i Tilɣuɣa, tiyiḍ akk llant-d iḍelli, donc, n wass n lexmis, anda Biskra i tikkelt nniḍen terbeḥ deg wannar-is, sin yiswiyen ɣer ulac zdat n Celɣum Lɛid. Nnehd terbeḥ le Mouloudia Wehran sin yiswiyen ɣer yiwen, RC Larebɛa neɣ Amal Larebɛa texdem match nul nettat akked Cclef, ulac ar ulac. Paradou i irebḥen zdat Lwidad n Tlemsan, yiwen yiswi ɣer ulac, tbeggen-d belli Paradou teqqel-d mliḥ aseggas akini. Attan deg tqacuct n Tilɣuɣa. Sṭif i niqal texṣer deg unnar-is deg uḥric amenzu n temlilit zdat n CRB, taggara texdem i remontada, niqal texṣer sin yiswiyen ɣer ulac, tɛawed tigalizit, tewwi-d sin yiswiyen-nnes, yiwen dɣa di dqiqa tis 87 s ttawil n penalty. L'Olympique n Mdiya i rebḥen Magra tlata yiswiyen ɣer yiwen. CSC yekrazin Lmuludya n Lezzayer tlata yiswiyen ɣer ulac. Ma d l'USMA tettkemmil i la série n rrbeḥ-ines zdat tikkelt akini n Relizane, RC Relizane neɣ Rapide Relizane, tlata yiswiyen ɣer yiwen. Voilà amek i d-ifukent temliliyin iḍelli, Tilɣuɣa n tmurt n Lezzayer. Donc, le classement provisoire, bien sûr, ma tebɣam ad t-id-nwali, akka d-tettwalim dakini, le classement provisoire, akka d-tettwalim dakini. Biskra attan deg umkan amenzu s 12 tneqqiḍin, tettabaɛ-itt-id Paradou deg umkan wis sin, l'USMA deg umkan wis tlata. L'USMA i d-isqerriben, tessaweḍ tura tesɛa 10 tneqqiḍin. Sin ɣer-s Constantine akked l'Olympique n Mdiya, nutenti sɛant 10, 10 tneqqiḍin. Nnehd attan deg umkan wis setta s tesɛa tneqqiḍin, Lmuludya n Lezzayer tmanya tneqqiḍin, CRB tmanya tneqqiḍin, la JS Saoura tesɛa timlilit leɛḍil nettat d la JSK sebɛa tneqqiḍin deg umkan wis tesɛa, Sṭif 10 deg umkan wis 10 sebɛa tneqqiḍin, umbeɛd JSK sebɛa tneqqiḍin. Akka nettwali dakini, di classement akini provisoire, nettwali quand même llant snat les catégories trebbuyaɛ. Llant tid yesɛan i sebɛa d asawen, tiyiḍ sɛant di rebɛa ɣer d akessar. Malheureusement, la JSK tedda-d i tid n 11, n 11 d akessar. Deg umkan wis 11 d akessar, ilaq ad tejbed iman-is la JSK di yir lḥala-yakini, ilaq ad tejbed s lɛejlan. Voilà d acu ara d-nini, bien sûr, tura nerju timlilit-agi n la JSK contre les Léopards dihina di Eswatini, Swaziland. Umbeɛd ad d-tuɣal timliliyin ad kemmlent, timlilit gar la JS Saoura akked la JSK, tettwaxellef i wass n 14 décembre. Mi sya ar yimir llant temliliyin nniḍen, les journées nniḍen, akken teẓram, ma tebɣam ad tent-id-nɛiwed, akken i tent-id-tefka la LFP, tefka-d un programme ussan-akini, amek ara d-ilint temliliyin ar zdat, tefka-d pratiquement ayma tfuk, ayma tfuk, amek i s-qqaren, ayma ifuk useggas, pratiquement useggas akini, useggas 2021. Donc, ad nwali le programme de la quatrième journée jusqu'à la 11e journée. Ad nwali akka i t-id-tefka. Donc, la sixième journée ad d-tili ass n lǧemɛa d wass n ssebt 3 akked 4 décembre. Timliliyin n la septième journée, ass wis sebɛa, ad ilint ass n lǧemɛa 10 akked 11 décembre. Sin ɣer-s tella ad d-tili temlilit akkin yettwawexxren gar la JS Saoura akked JSK ass n 14 décembre. Sin ɣer-s timlilit n wass wis 8 tilɣuɣa ad d-tili ass n lǧemɛa akked wass n ssebt 17 akked 18 décembre. Timliliyin n wass wis 9 ad d-ilint ass n lǧemɛa akked wass n ssebt, 24 akked 25 décembre. Akka tettwalim timliliyin arma d ass wis 9 ad d-tilint daymen lǧemɛa d ssebt. Sin ɣer-s deg ass wis 10 tilɣuɣa ad d-yili ass n ttlata 28 décembre, ass wis 11 tilɣuɣa ad d-yili ass n ssebt amenzu n yennayer, 1er janvier. Voilà le programme amek ara d-yili akkit ar zdat, donc, ama, donc, akka t-id-tessufeɣ la Ligue de football. La Ligue de football, imahat ara ibeddlen udmawen-ines, imi ad beddlen, ad ilint les assemblées générales ussan-akini, tamezwarut ussan-akini, surfet-iyi ad d-ssaliɣ les assemblées générales ara texdem, u ad beddlen même, ad xedmen même les élections, yezmer lḥal Medwar ad iruḥ, ad d-yuɣal wayeḍ. Donc, l'assemblée générale extraordinaire ad d-tili, ara beddlen les statuts, ad d-tili ass umenzu n décembre ɣef saɛtin. L'assemblée générale ordinaire, anda ad walin rrabulat, les bilans akkit n les dirigeants-agi iɛeddan, ad d-tili ass n 2 décembre ɣef 10, meɛna-s azekka-nni kan, umbeɛd l'assemblée générale élective n la LFP ad d-tili ass n 22 décembre ɣef 10. Voilà, dinna ara d-ibin ma yella ad beddlen wudmawen ɣef uqerruy n la Ligue de football neɣ xaṭi. Dinna ara d-ibin kulci akken i qqaren. Voilà, d acu imahat ilaq ad t-id-nawi kan akka s lɛejlan, u diɣen l'essentiel, mačči s lɛejlan, mais au moins c'est l'essentiel n wayen, isallen icudden ama ɣer la JSK, ama ɣer tilɣuɣa tmurt n Lezzayer. Nefka-d kan un point de situation, ad wen-iniɣ tanemmirt i wid i d-ittɣiman yid-neɣ, i d-ittabaɛen leqdic-nneɣ. Ṣṣbeḥ-akini, la communication la JSK tessufeɣ-d kra n ttṣawar anda d asɛeddi les tests n PCR, donc, bac ad d-yili, ma tebɣam ad tent-id-ssekneɣ akkagi, ma ssawḍeɣ ad tent-id-ssaliɣ, donc, voilà. Surfet-iyi, ma nessaweḍ ad tent-id-nessufeɣ, normalement ad d-ffɣent. Voilà. Voilà. Voilà, akka d-tettwalim dakini, c'est les tests PCR. Les tests PCR i sen-xedmen ṣṣbeḥ-akini, waḥed n ssaɛa-yakini i xedmen, donc, ɣef waṭṭan-akini, le Covid, ttḥadarut iman-nwen. Aṭṭan le Covid mazal yettessi dakini ɣur-neɣ deg tmurt n Lezzayer. Donc, il faut faire attention anda tebɣum tilim, ttawit le gel-nni hydro, amek i s-qqaren akkenni, u diɣenni ttawit la bavette, voilà, la bavette, la bavette, la bavette, nekk anda ruḥeɣ ad tt-awiɣ, ad tawiḍ akkagi, ad thedreḍ, ad tuqmeḍ plus ou moins, ur k-id-yettaweḍ ara waṭṭan, il faut faire attention. Voilà d acu kan i bɣiɣ ad awen-t-id-iniɣ di tṣebḥit-agi, nniɣ-as ad d-xedmeɣ en direct akkagi, anda ad d-nesmekti kan l'essentiel de l'information n wayen i d-yellan, ladɣa ṛṛḥil i texdem la JSK, neɣ tirza i texdem la JSK iḍelli, s iḍelli lḥaqiqa deg yiḍ, i teqleɛ ɣef ssaɛtin n ṣṣbeḥ, syakini tewweḍ lewhi n 3 n tmeddit ɣer temdint anda ara turar Yemma n Zini. Donc, azal n 13 swayeɛ n voyage yesseɛyay bac ad teẓrem belli imyuraren d wid ixeddmen yid-sen ttneɛtaben aṭas. Nekni ad sen-nini afud igerrzen, neḍmeɛ ad aɣ-id-awin un bon résultat, mulac ur tengir ara ddunit, wagi d ddabex uḍar. Ad sen-nini tanemmirt-nwen, wa wen-iniɣ tanemmirt-nwen, ar tufat.